Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim yaptığım Fitted Toys paketini açacağız. Şimdi kamerayı koyup geliyorum. Koydum. Şimdi açabileceğiz. Şimdi böyle bir tane tavşan çizdim üzerine. Bu da bir makaron. Şöyle. Buraya da Fitted Toys yazdım. Buraları da rengarenk yaptım. Şimdi de açalım. Bir tane elimi daldırıyorum. Büyük bir tane geldi. Hemen açıyorum. Oo, koptu. Neyse çıkınca bağlayalım. İçindekiler pipetmiş. Şimdi bunları sokacağım. Ay düşüyorlar. Ben bunları sokup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, normalde böyle hani pipetler olur ya, ben de onları yapmaya çalıştım. Lastiğin şurasına kesmeyi unutmuşum ama bence güzel olmuş. Yani ben böyle bir şey düşündüm. Bence güzel olmuş. Bunu da kenara koyalım. Öbürküsünü alıyorum. Bir tane de böyle çıktı. İçinde galiba popit var. Evet, galiba o var. Hemen açalım. Çok merak ediyorum nasıl bir popit. Oo, çok iyi. Ben bununla gece bile oynarım yatmadan önce. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz videoma beğenmeyi, yani abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.